Vallahi az evvel çok sevdiğim bir hikayeyi paylaştım. Tout à l'heure, en fait, j'ai partagé avec vous une histoire que j'affectionne particulièrement, Ama hususen şu hikayeyi çok seviyorum veya şu beyt beni çok etkiliyor diyemem. mais il m'est difficile de dire j'aime tout particulièrement cette histoire ou tout particulièrement ce distique-là. Çünkü insanın psikolojisi, bulunduğu hal, duygu, düşünce durumuna göre o anki bir beyt onu çok etkiliyor. Car en fonction de la psychologie que nous traversons à un moment donné, de notre pensée, de nos ressentis à un moment donné, un distique peut s'avérer comme étant quelque chose qui va nous impressionner fortement à ce moment-là. Bugün seni başka bir beyt seni şaşkın ediyor, hayrete düşürüyor. Un jour, un distique va te laisser dans la stupéfaction, Yarın başka bir beyt, başka bir hikaye. et puis demain, ça sera une autre histoire ou un autre distique. Yani birini ötekinden ayırmak mümkün değil. Hayat değişiyor, duygu değişiyor, düşünce değişiyor, insanın tekamülü değişiyor. Zamana, yere, ortama göre beyitlerin hikayelerinde insan üzerindeki etkisi değişiyor. Et donc, c'est très difficile de séparer un distique d'un autre parce que le temps change, nous changeons, notre état intérieur change, notre psychologie, nos pensées changent et à ce moment-là, évidemment, notre manière de percevoir tel ou tel distique change également. Ama kafamdaki bir soruya cevap aradığım zaman Mesnevi Şerif'i şöyle kapatır, açar okurum. Mais quand je me pose une question à laquelle je cherche une réponse, j'ai pour habitude d'ouvrir au hasard le Mesnevi. Mutlaka açtığım yerde o günkü halime, duygularıma, aradığım sorunu karşılığına bir cevaba rastlarım. Et je dois dire que je reçois toujours une réponse à la difficulté, au problème auquel je suis confronté dans le passage. O gün onunla etkilenirim. Et je suis alors impressionné par cela le jour en question. Başka zaman başka bir şeyle. Bendenizin hali bu. Et puis à un autre moment, ça sera une autre histoire. Voilà mon état.